Иахьатәи аамҭазы ҳтәыла иаиуа ауааԥсыра рхы иадырхәо агаз Урыстәылантәи ауп ишаарго. Ахаҭабзиарагьы ҳаракуп, ахәгьы рацәак идум уҳәар ауеит. Агаз баллонк ахәараз 550 маҭ иузтәоит. Уи ахархәаразы иамоу аамҭагьы 15 шықәса ауп. Аха иара ишахәҭоу аныҟәгашьа уақәымшәар, амашәыр ахылҿиаара алшоит. Агаз аҩны аҩныҵҟа ақәыргыларазы иҟоуп аԥҟарақәа. Ихадоу ируакуп абаллон ахы иарҭо аредуктор ҳәа изышьҭоу ииашаны ақәыргылара. Ауааԥсыра уи рхала аҟаҵара иалагоит, зус здыруа аспециалистцәа адымԥхьалакәа. Еиҳарак амашәырқәагьы зыҟало убри азоуп. Аредуктор ҳәа зызҿу уи ԥшрала уахәаԥшны иара еилкаашьа амаӡам. Иара инаганы, абаллон аҟны инаганы, абри апрокладка ҳәа изышьҭоу аҵаҵан иаауртаанӡа, иара ахаҭа иҟанаҵо узеилкааӡом. Иара иамоуп убра иара атәы, ишԥашәасҳәари, имаҷны иназышьҭуа. Уажәы даҽакала исҳәар, ирзеилымкаар ҳәа сшәоит. Агьи иара ибзиан еиқәшәамзар, ишԥашәасҳәари, абри атрышә асуашәа абас еиԥш ирацәаӡаны агаз нанашьҭуа иалагоит. Убри ианшәаҳалак, иаразнак убыс еиԥшала иҟаҵатәуп, иарктәуп абаллон ибзиаӡаны, нас шәадҵаала абарҭ ҳҭелқәа рыла. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа газ аиҳабы излаиҳәо ала, амашәыр ҟалар алшоит аредуктор ахаҭа ахаҭабзиара алаҟәра иахҟьаны. Аха ус еиԥш ахҭысқәа маҷуп. Агаз аҩны аҩныҵҟа еиҳарак иахьдыргыло акҿиураҿы мамзаргьы абартаҿы ауп. Аха уи ииашаны ақәыргылара уақәымшәар, иахьгылазаалакгьы амашәыр ҟанаҵар алшоит. Ҳаусура аҳәаақәа ирҭагӡаны агаз зықәгылоу ауааԥсыра рахь ҳанымҩахыҵуа аамҭазы иаҳбарҭоуп, аихагылақәа рахь уназго амардуанқәа рҟны ҩба-хԥа еивагыланы ианыҟоугьы. Усҟан зынӡаск аҩны ашәарҭара иҭагылоуп, ак ҟалар, егьырҭ аихагылақәагьы амҽханакыр алшоит, иҳәоит Аҟәа газ аиҳабы Варлам Акаба. Ааигәа уи еиԥш ахҭыс аҭыԥ аман. Ари ҟалеит ашьыбжьышьҭахьшәа асааҭ 5-6 рыбжаҿы. Ҵаҟа ишьтәаз аԥшәма ԥҳәыс дыҩхалан, лыҩныҟа дыҩнашылеит, иаалыртын, џьара аплитахь акы ақәлыргылар лҭаххазар акәхап. Иахьаалыртыз убра аредуктор иҟанаҵахьан иара атәы, аҩныҵҟа иҟан агаз анакопление ҳәа изышьҭоу. Лара ианылыркы, афҩы ахьылмаҳазгьы џьшьатәуп, ҳзеилмыргеит убри аус, илаҳар акәын. Уи абылрагьы лоуит лнапы аҟан, аха Анцәа иҟынтә аиқәхара ҟалеит. Раион цыԥхьаӡа еихшаны иҟоу агаз ныҟәызго амашьынақәа хәба агәаҭарақәа анымҩаԥырго аамҭазы иазгәарҭоит аԥҟарақәа ирықәымныҟәо ауаа шырацәоу. Аҳәынҭқарратә наплакы Аҟәа газ аусзуҩцәа агаз зхы иазырхәо ауаа рахь аҳәара ҟарҵоит, амашәыр иацәцарц азы аспециалистцәа ирыԥхьаларц. Урҭ азыхиоуп ауааԥсыра ари азҵаара аӡбараҟны ацхыраара рыҭара. Нала Ҷҳанџьариа-иԥҳа, Беслан Ҷҳанџьариа, Аԥсуа телехәаԥшра.